Uganda anyara kuba gakubwata nse ase kenyoro kia geoka kigutoke ward ya Kitutu Central bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii magayo mosa oyo masireta Pius Onchwati bwe miaka kunyara kuba gako muita ngina moke asa Marieta Faustin Nyarangi Onchwati bwe miaka 55 butukubugo kira rero ase amokenya umutwe goika osiria obogima bwae yamate nigo bono yesokire na gusaba ogwikwange kwendeke getambukire getindikeri chikonkwe mukiwakire asomukagerwa nabo igo kubwato koboko asogoche gokonya hemeroberio yokoenekia gokora obubari boso obomani ase omubiro nyagosira na kubakonya komweni ase enchirerengia muri kitopetwel machini agotomanya ase enchire bwikirano Mayenda manene nigabwatite nsase kinyoro kia geoka gigotoka ward ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii. Yemaiga yomusa yo muwe miaka yigatwa gukagiro kumuitangira mukasi Marieta Faustin Nyarangi Onchwati we miaka 55 utukubu kera rero asikirege kagire nuko mubunyendemero igona igwa igento gigwa kabunapo nabuka ekero nabuka chingoko chianendire chaibu nandi nachikurigereri gusina tino muntu nandi bwakire achikoiba chingoko echo naigwege kurori mona uwi bono namanya Nyarangi nkonya goteba ari na muntu narega iga umwana uyoye kera mororire niga kubwata oigwa manyinga ya gutama atebaga agantebirusi guko yungokura naye gakikwacha wankonya na boranyore ngoitunde korengana na abamate nigo baereire igoro yegekoro iki asiba igwete ogina wika senga ya nyagusira na kunyora nike maene nigo mongina Nyarangi akwete na manyinga ichirense ire mwana wendu yane nateta kandangeririmo kali goitaba anteria Nyarangi okure kamanyoka gocha gosoiga goteka ngonyora abantu mbaijirese kogaiga gutaka kwenda kuchisa murango ante yaya abwa sikireta kuchwe murango gai etiriza gontoka kuretiriza Nyarangi gara irense yakire kure kyumutu agira atire kure gaiga okane gali mutachete atire bakum obongo basogete nabakora akire kintu kere very sharp kabere akire gocha gotoga na gaiga bono ababutabore to mutu ga bakagaiga kure to kagusine neri ugali omuturi butagwete ko bongo nabo basogete kuchiga bwara irense nigo mukagiro manene oyoro muigo chasomo cyoyo Marieta Pius Onchwati abirega kogosera nyagusira nabamate awikaga sibwechera semyaka 5 wika ekrenentinse metinye 3 nabosaba aimukirwe getambukire getindikeri chiko emangana nawe to umwana oyo yore umuigo gotage umwana omusubati umwabo nera mangana arororo nero uri suspect nande bono na kitwale goteba nga nyege kunyarekana serikali atokonye ebwati amanganaya erolenga obusaiti bwatokire boisaine erinde elio yobono mwana oyo abere threat ese family ritangani atagete goito umwe kasi ni yaya lakini takwa yakabira kataka kuengenta none ngina kurugasirite igaete stress ngina kurubakagasira stress yo mwana oyo uiteire kenyingagete tutanya guiterekani majinga gesomochioyo agegotogosaba umwana oyo serikali emoirera atua esaine na abande bararo tairana na ndacha gokorega bituruturu binde acha guitana ndo ya tagite na kubwatikana no konyora korenze asenkeyo nigo basabira bokonyi gukorera postmortem na boigo komwenya nyagusira senchirenkia abasani na abairo ne abaito tigabatokonye tunyare gukora na bono postmortem neta kire ere kugari muri musisi ngijiri we 200 alafu na matanga naro na no mwana utigale kengwerera mukene ruri aka mwana kaka kukonya rindete akomuswati na rende ke family ne bono family ondete yo nabaswati abuna barobwese bale mutundeta bwatikende akitoko basaba akikomoranyore komoranyore kende moranyore muntu ondo tabakonyi nto ikwenyara akimoto sabere moto moranyore moto yora nyore obakonyi akiatokonya tokonyera akimwana yora mwana ngwere kege gokina ntoko na nyagitari ge etosumbo gete igoro ya nyagitari ngakito gukora igoro ya motom na nyangi yo ekege ne kyo mwana ide komoreta komwenye
Kuripoteria Ensoko TV kurekenyoro kia gioka ime yebunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii Chepethuel Machin.